Fel hynny'n digwydd yn y gorffennol, mae yna newidiadau yn gallu digwydd yn dilyn y sioe unigol. Yr un pwys a'r un pwysigrwydd ar y symudiad yn ogystal â'r olwg? Ie, felly ti'n edrych ar y cyfanwaith, wyt ti'n edrych, ti'n sicrhau bod popeth yn gywir, bod y cymalau yn gywir. Gyda'r cymalau, wyt ti'n mynd i gweld os yn gywir tan wyt ti'n gweld nhw yn agos. Felly, bosib fydd rhai wendidau i'r ceffylau yma. Wyt ti'n edrych ar yr hoc, sef yr asgwrn yn y cefn, sicrhau bod yna ddim chwyddi i'r hocs. Ti'n eisiau sicrhau bod yna ddim splint, felly gyda'r coesau blaen fel rheol. Felly, gyda'r gwendidau yma, wyt ti ddim yn gallu gweld nhw o bellter. Pan wyt ti'n cael nhw yn agos, wyt ti'n taflu golwg yn agos i sicrhau bod y gwendidau yma ddim yn bresennol. Sim lot o fan i guddio chwaith fyny'n agos. Na, felly mae'r beirniad yn sicrhau bod y cwbl yn gywir, y symudiad. Felly, yn gofyn i'r ceffyl i gerdded oddi wrthi, sicrhau bod y symudiad yn syth ac yn gywir, felly sicrhau bod y carnau ddim yn troi fewn nac allan. Ac wedyn sicrhau bod na fflach yn perthyn i'r ceffyl hefyd, a bod y ceffyl yn gallu symud yn gywir ac yn cyfro tir hefyd. Werth cofio hefyd bod yr ebolesi a'r adfeirch yma, sydd yn rhannu dosbarth gyda llaw, gyda'r adran A blwydd ddod, maen nhw yn weddol newydd i'r profiad o gystadlu o fod mewn sioe. Wel, ond blwydd ddod i nhw, felly dim ond blwyddyn o brofiad sydd yn perthyn i'r ceffyl yma, felly maen nhw wedi gorfod dysgu'n gyflym iawn. Mwyafrif o'r rhain heb fod yn y sioe frenhinol o'r blaen. Yr unig cyfle fydde'r rhain wedi cael yw fel ebolion, ond dwi'n siŵr bod y nifer mwyaf o'r rhain heb fod ar y safle yma o'r blaen. I gellir rhai sydd yn dangos fod mewn safle eitha diddorol. Ti'n mynd gwybod cweit sut maen nhw'n mynd i ymateb, yn sicr pan o ti'n meddwl am y criw o bobl sydd yn casglu o gwmpas y prif gylch. Ie, mae hynny'n wir. Mae'r ceffylau yma'n gallu ymateb yn wahanol iawn. Rhai nhw gyda mwy o brofiad na'i gilydd wrth gwrs. I'r rhai nhw falle bod yr ymgylchedd yn ormod iddyn nhw a bod nhw'n gwywo. Rhai eraill wedyn yn codi'r foment ac yn ymateb yn dda iawn i'r dorf, i'r sŵn ac i bopeth yma yn y sioe frenhinol. Ond dyma ni Julie Perrins yn taflu golwg terfynol. Adam Fletcher sydd ar y brig ar hyn o bryd yn dangos ar ran Roland Williams. Yn y canol, yr adran A sydd yn cystadlu drwy gydol y dydd, y Merlod Mynydd Cymreig, yr ebolesi a'r adfeirch yn rhannu dosbarth gyda y stoc ifanc blwydd ddod. Ni newydd gael cipolwg ar y beirniad, Mrs Julie Perrins, dyna hi, o Swydd Efrog. Yn cael golwg manylach, mae wedi gofyn i'r ceffylau i gerdded a throtian o'i blaen hi. Ac gyda'r dosbarth yma, Owen, mae werth cofio blwydd ddod weddol newydd i'r profiad o fod mewn sioe. Mae'r ceffylau felly gallai fod bach yn anwadol o ran profiad. Ie, mae hynny'n wir, ond blwyddyn o brofiad sydd gyda'r ceffylau yma wrth gwrs. Y mwyafrif o'r rhain eriod i bod i'r maes yma o'r blaen. Bosib fydden nhw wedi bod fel ebolion o dan cesig y llynedd, ond ie, mae rhain ymateb yn dda i'r sioe frenhinol, yn codi'r foment, eraill wedyn yn gwywo yr amgylchedd yn ormod iddyn nhw, ac yn gorfodi wedyn i golli egni a ddim rhoi sioe dda ymlaen. Odi dosbarthiadau yr ebolion fel arfer yn weddol llewyrchus o ran niferodd? Felly, fel rheol, wyt ti'n gweld mwy o ebolesi'n gysadlu na ebolion. Mae ebolesi yn fwy hawdd i ddangos na ebolion wrth gwrs. A ni'n gweld, yn credu bod y nifer wedi bod yn fwy gyda'r ebolesi gymaru ar dosbarth cynta. Ond Adam Fletcher sydd ar y brig ar hyn o bryd yn arddangos ar ran Roland Williams. Da gael baby doll, ie? Ie, wedi... A mae'r het i ffwrdd. Wel, bydd Anita Jeffries, yr un sydd wedi magu'r ceffyl yma,
yn hapus ar ran y perchennog, Roland Williams, yn ogystal â'r un sy'n cynhyrchu hefyd Adam Fletcher. Felly, Dargeil Baby Doll. Wedi cadw i le a'i safle ar y brig. Ie, wedi mynd ar olwg gynta ac wedi hawlio'r safle cynta hyd y diwedd. Ac wyt ti'n gweld yn ymateb yr rheini sydd yn dangos ac yn cystadlu gymaint mae'n meddwl iddyn nhw. I ddechrau, mae cyrraedd yma yn dipyn o beth, ond i ddod i'r brig, achos o'n i'n clywed yn aml iawn, nawr y cynyman geid i'r cyfle i gael y wobr gynta yn y sioe frenhinol, felly pan wyt ti yn dod i'r safle cynta yna, mae rhai bod yn dimlad hollol arbennig. Wel, yn sicr a fel wnaethon ni sôn yn gynharach, mae yna 29 yn y dosbarth yma, felly ie, mae dod i'r brig allan o 29 yn dipyn o gamp. A mae angen mwy na look arno ti ennill yn y sioe yma. Mae angen bod gyda ti geffil o ansawdd. Felly dyma ni Adam Fletcher yn arddangos ar ran y perchennog, Roland Williams, sydd yn noddwr yn y sioe yma, fel mae'n digwydd bod, cwmni yswiriant Greenlands. Diwrnod da iawn iddo fe. The result in the last one take-home section. This is class 9. This is the video Yearling Welsh. And first went to 118. Roland Williams from the Greenland Insurance, who sponsored the Welsh Golf Junior classes this morning. And this was Dargeil Baby Doll, shown there by Adam Fletcher. Second was 105. Llun holl bwysig na. Ie. A'r trigiau i gael sylw yr Eboles. Yr Eboles yma wedi codi'r foment yn arbennig, wrth gwrs. Na chi, Adam Fletcher arben i ddigon fyna wrth dywys Dargeil Baby Doll. Enillydd gyda'r Eboles yn yr adran A, y Merlod Mynydd Cymreig Blwydd ddod. Well, Adam, as the class leave you behind, you're the one standing here with the red rosette. Many congratulations. Llongyfarchiadau mawr. Thank you very much. It's amazing, isn't it? What a class. What a lovely class for a judge to come here. The quality is unbelievable. I thought she'd like it, but I thought she'd blown it because she didn't do the best of shows, but she's too good a filly not to do it, you know. Well, and that's the thing, isn't it? They've got to have a bit of a sparkle about them to shine here at Llanelwedd. What have you got now for the rest of the week? You've obviously got a championship to come back for with this one. Yeah, we got the Yearling Championship now, and then we've got a 3-year-old filly in a bit later, and then a mare in later on after that. Fantastic. Well, it sounds like you've got a busy day in the sunshine here. Many congratulations and good luck in the championship. Thank you very much. Cheers. Thank you. They got finally Fendi or Lancaster.